Shalom, shalom, shalom. Je continue la lecture du psaume et proverbe. Et aujourd'hui, c'est la fin du psaume 22. Donc du verset 20 à la fin, 32. Il y a 32 versets. Toi, Yahuwah, ne t'éloigne pas, ma divine force. À mon aide, hâte-toi. Secours mon être de l'épée, de la griffe du chien, mon unité. Sauve-moi de la gueule du lion, des cornes des roches. Tu me réponds. Je raconte ton nom à mes frères au milieu de l'assemblée. Je te louange. Frémissant de Yahuwah, louangez-le. Toute la semence de Yaakov, glorifiez-le. Mais tremblez de lui, toute la semence d'Israël. Non, il ne méprise pas. Il ne repousse pas l'humiliation de l'humilier. Il ne voile pas ses faces loin de lui. À son appel vers lui, il entend. Ma louange est de toi dans l'assemblée nombreuse. Je paie mes vœux devant ses frémissements. Non, devant ses frémissants. Ses frémissants. C'est ceux qui le craignent. Si ma compréhension est bonne. Seigneur, c'est grâce à toi que je peux te louer dans la grande assemblée devant les fidèles. Je tiendrai les promesses que je t'ai faites. Là, il y a marqué devant les fidèles, mais pour moi, c'est ceux qui te craignent. Mais normalement, ceux qui te sont fidèles te craignent. Ma louange est de toi dans l'assemblée nombreuse. Je paie mes vœux devant ces frémissants. Les humbles mangent et se rassasient. Ils louangent Yahuwah, ses consulteurs. Vive votre cœur à jamais. Ils ne se souviennent et retournent vers Yahuwah tous les confins de la terre. Ils se prosternent. J'ai dit ils se souviennent et retournent vers Yahuwah tous les confins de la terre. Ils se prosternent en face de toi tous les clans des nations. Oui, la royauté est à Yahuwah, le gouverneur des nations. Un jour viendra où tu régneras sur toute la terre, sur les nations entières. Amen. Oui, la royauté est à Yahuwah, le gouverneur des nations. Il mange et se prosterne tous les repus de la terre. Il ploie en face de lui tous les gisants de la poussière, l'être par lui vivifié. Une semence le sert. Adonai est raconté à l'âge. Ils viennent rapporter sa justice au peuple naissant. Oui, ce qu'il a fait. Amen. Raconte tes merveilles, raconte tes merveilles, raconte tes merveilles. Alors, Proverbe, on est au chapitre 20 maintenant. Versets 1 et 2. Le vin est moqueur et la cervoise est mutine. Et quiconque y excède n'est pas sage. 2. La terreur du roi est comme le rugissement d'un jeune lion. Celui qui se met en colère contre lui pêche contre soi-même. Répétition. Le vin rend insolent et les liqueurs fortes incitent au tapage. Qui se laisse enivrer ne peut devenir sage. Un roi irrité est aussi redoutable qu'un lion rugissant. Oui, excite la colère du roi. Qui, j'ai dit oui, qui excite la colère du roi, met sa vie en danger. Fin de la petite lecture du jour. Seigneur, je te loue pour qui tu es, ô Éternel, ma force, ma forteresse, le rocher solide, en qui je peux me confier toujours, qui sera toujours là.
Alléluia. Père éternel, je te remercie pour cette journée de vie. Je te remercie de ce que tu nous as gardé, de ce que tu nous as permis de vaquer à nos occupations. Je te remercie de ce que nous sommes là, vivants, Seigneur. Le souffle de vie vient de toi. Merci pour le manger, le boire, le vêtement, le toit sur nos têtes. Merci pour la santé, la forme physique que nous avons. Merci de ce que nous manquons de rien et surtout merci de ce que nous pouvons être appelés tes enfants, de ce que nos noms sont inscrits dans le livre de la vie. Merci. Merci d'avoir été patient envers nous. Apprends-nous à être patients aussi envers les autres. Merci Seigneur de nous remplir, de nous faire grandir de ton souffle saint, de cultiver ces bons fruits qui viennent de ton souffle saint, afin que ce bon fruit mûrisse, grandisse. Alléluia. Que nous puissions ainsi nourrir aussi les autres, être nourris et nourrir, être arrosé de ta source d'eau vive, alléluia, très riche, ta source, que nous-mêmes nous puissions nourrir. Seigneur, tu es bon envers chacun de nous. Tu es bon, tu es fidèle, tu es miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Seigneur, tes bontés ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque matin. Seigneur, je te loue de ce que je suis une créature faite si merveilleusement bien, une créature merveilleuse, parce que c'est toi qui l'as créée, alléluia, et que tu fais toutes choses bonnes, parfaites en ton temps, Seigneur. Je te remercierai jamais assez pour cette œuvre de rédemption accomplie à Golgotha, sur le bois infâme. La mort du seul juste, la mort du Mashiach, du Messie, roi des rois et seigneur des seigneurs. Je te loue de tout mon cœur, je t'adore, je t'acclame et je dis béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna, Hosanna, gloire au Messie. Tu ne partages pas ta gloire avec un autre. Qu'est-ce que ça veut dire si nous disons gloire au Messie? Seigneur, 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 je t'aime. Pardonne-moi mes fautes et mes manquements, Seigneur. Mets tout devant mes yeux, devant les yeux de celui qui est prêt à confesser son péché. Seigneur, je te rends gloire pour qui tu es avant de pour te dire pour ce que tu fais et ce que j'aimerais voir, te voir agir, encore des choses à faire au milieu des miens. Alléluia. Avant tout ça, je te glorifie pour qui tu es. Tu es le grand je suis, tu es l'éternel je suis, tu es celui qui a toujours existé, oui, qui n'a ni début ni fin. Je ne comprends pas cela, mais je l'accepte. C'est la foi, c'est la foi, c'est ça, c'est des choses qu'on ne comprend pas, qu'on ne peut pas percevoir avec l'œil, auquel nous avons une ferme assurance qu'elles existent, nous avons une ferme confiance, la foi, confiance, j'ai confiance en toi. Ô Père éternel, je te loue éternel, car tu es le bon berger. Je te loue éternel, que ma bouche soit élevée. Je te loue éternel, je te loue éternel. Je te loue éternel, donne-nous faim et soif de ta parole, que jamais dans nos bouches il y ait je connais par cœur tout ça. Non, interdiction de dire ça. Interdiction de dire ça. Comment pourrions-nous connaître par cœur ta parole qui est grande, qui est riche, ta parole que nous n'avons pas encore assez étudiée en profondeur, ta parole qui cache des trésors, ta parole qui est notre pain du ciel pour notre âme. Alléluia, nous avons besoin d'être nourris de toi par ta parole.
ne pouvons pas nourrir les autres si nous ne nourrissons pas de ta parole. La base, c'est la parole, la Torah. Alléluia, ta loi est bonne. Amen. Merci Seigneur pour ta loi, pour tes commandements, pour ta présence, pour ton amour qui durera toujours, pour ton témoignage, pour tout tes hauts faits. Merci d'exister, d'avoir fait de nous tes enfants, Seigneur. Fais-nous tous grandir sur le chemin qui est étroit et resserré, que ta parole soit crue, proclamée, surtout pratiquée, afin que les royaumes des cieux augmentent, que les ténèbres reculent, que ce peuple sorte, celui qui te garde, celui qui reste. Amen. Soyez bénis. Bisous.